Аҟәа инхоз 1992 шықәса рзы ииз Парџанаӡе Илона Вахтанг-иԥҳа хаҭала леимдараан илымхын акапан рацәаны арҩашьыгатә маҭәашьар метадон. Лара аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьар аикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа гәыԥҩык ауаа еицәажәаны арҩашьыгатә маҭәашьар аахәаны Аԥсны аҳәынҭқарра аҵакыраҟны маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа ҳәа ззырҳәо рхархәарала иаладырҵәон ҳәа ирымаз аоперативтә информациа анагӡараан дааныркылеит аҳәынҭавтоинспекциа агәаҭара-ԥыԥшратә ҭыԥ Маҷар аҟны. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьар аикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа Аҟәа ақалақь Армеискаиа амҩаҟны изцырҵаз аоперативтә-ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан даанкылан 1985 шықәса рзы ииз Акаба Ираклий Зураб-иԥа. Иаанкылаз атәылауаҩ инхарҭа аҭыԥ агәаҭараан амилициа аусзуҩцәа анхарҭа аҩбатәи аихагыла ауадаҿы ирыԥшааит аелектронтә капанга, ахархәагатә маҭәарқәа. Атәылауаҩ Акаба имобилтә телефон ангәарҭа ирбеит еиуеиԥшым аҭыԥқәа ргеолокациақәа рфотографиақәа. Анаҩс атәылауаҩ Акаба ителефон аҿы иԥшаан агеолокациа фото ахархәарала Гәылрыԥшь араион Ԥшьаԥ ақыҭан аԥсылманцәа рыԥсыжырҭа ҳәа иахьашьҭоу иԥшаан арҩашьыгатә маҭәашьар метадон згәылаз аилаҳәара. Ҷанба ихьӡ зху амҩа аҵакыра дгьыл агәаҭараан аихамҩа иахьаҵанакуа иԥшаан аилаҳәарақәа ҩба арҩашьыгатә маҭәашьар метадон згәылаԥсаз. Оперативла ишьақәыргылан, Акабеи Парџанаӡеи заанаҵы еицәажәаны цәгьахәыцрала Telegram канал ахархәарала акоординатор ироль назыгӡоз хьыӡшьарас Африканец захьӡыз иҟынтәи ироуз адыррақәа ирыбзоураны ацәгьаҩы иарбаз аҭыԥ аҟны днеины ишылгаз анаҩс аҭирас иазгәаҭаз арҩашьыгатә маҭәашьар. Иааизакны Ираклий Акабеи Илонеи Парџанаӡеи ирымырхыз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон акапан иартәеит 30 грамм. Закәан шьаҭада аҭира хықәкыс иҟаҵаны арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара амазаара азы зыӡбахә ҳәоу атәылауаа рганахьала Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусҭҵаара аусбарҭа ашьаус хацнаркит. Аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы ацәгьоура руит ҳәа зыгәҩара рымоу хьырхәрас ирбаандаҩуп. Акаба Ираклий ареспублика ашьаустә закәанеидкыла апункт В ахԥатәи ахәҭа 214-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу ҩ-цәгьоурак идырԥхьаӡалоит. Илона Парџанаӡе убасгьы закәан шьаҭада аҭира хықәкыс иҟаҵаны арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара амазаара лыдрыԥхьаӡалоит.